Barry Griffiths dwi, a dyma glwb pêl-droed Penmadog. Da ni bod i gyffodus, mae hael dod allan o fama yn Clwb Ffwtbol Ports. Mae'n -10 dwi'n meddwl, so dwi wedi lapio ddipyn mwy a gwisgo dipyn mwy ar allan a dwi wedi arfer wneud yn y day job. Nes i chwarae Porthmadog ers, dwi'n gwybod 8-9 oed, dwi'n siŵr. Datblygu ymlaen wedyn chwarae i'r youth team. O'n i ar fi'n gobeithio torri mewn i'r tîm yn un tymor. Pren ges i anaf yn chwarae fama yn y traed chi. Centre-back cefnwr o'n i chwarae chi. Swn i'n dweud bod chi'n chwarae left wing, dwi'n meddwl sy'n neb yn coelio fi'n 6'6". Swn i'n probably licio meddwl bod fi'n chwarae fatha Maldini neu rhywun fel ond fwy fatha Wally Thomas, mae'n siŵr. Amlwg mae yna hwyliau da yn tîm Port, a mae gen i cyrraedd gymaredau bod Mike Foster, mae wedi bod yma ers blynyddoedd dydy. Ffeindio fi eto Richard Harvey, sef clown y tîm swn i'n dweud. Tymor yma di'r canlyniadau wedi bod yn mynd yn rhy gret. Dwi'n meddwl bod yn meddwl drydydd o'r gwylod, dwi'n meddwl, a dyn gobeithio wan yr ail hanner o'r dymor yma wan i bethau fwy ffordd nhw, chi. Rhan Legends, mae'n siŵr, wel, bob chwarae teg, mewn ffordd, mae yna un dal yn chwarae clwb Mike Foster, legend arall mewn ffordd ydi o blynyddoedd wedi bod Mel Charles, de. Cynarfon neu tîm Bangor, mae'n siŵr ydi rivals fwy o Port chi, a mae'n siŵr curo bob gêm, ond mae'n meddwl chdi bach mwy achos bod nhw'n agos chi. Os oes ni'n cael go'r penaltîn, os ni'n mynd am town clown Richard Harvey. Rwan da ni'n di chwarae penaltîn. Croeso i'r stadiwm y freiddiol yma. Tywydd gwych i chwarae penaltîn. Jack Jones, right back. Take it easy, Jack. Oh. Well. Mark O'Neill, defender. Roedd hwnna'n agos. Mike Foster, defender. Hei, cofio bod ni'n ffeindio. Gwych! Ond dim penaltîn. Dan Pearce, midfielder. Kick meal! Marcus Oleg, striker. Striker, diw. Mae'r boys yn esau. Timar. Richard Harvey, goalkeeper. Ei, ma ni. Kick hosan. Andy Evans, centre forward. Yn syth o ysgolgicio Paul Bodin. Hugh Owens, on trial o Bethel. Penaltîn! Arwr eto. Sailiad. Dydy o'n arwr. Lewis, keeper. A mae honna'n dal i hedfan. Tommy Morgan, reolwr. A fydd y reolwr yn gosod esiampl. A'r ateb yw na. Un penaltîn. Ond fel dywed yr hen air. Lle ni bod disg, ni bod down. Os oes ni'n cael go'r penaltîn, os oes ni'n mynd am town clown Richard Harvey. Dyma clwb pêl-droed Porthmadog, a da ni'n fod yn chwarae penaltîn.